Mbuo mingh hmuangv hiuv maaih zaangh mv maaih orqc? Maaih. Mbuo mingh mangc gaax orqc. Mbuo gaeqv lai ndaangc orqc, gaeqv lai baac liuz mbuo ndaangc mingh gaeqv zaangh orqc. Ov, lai miev siec mbuo hiaamv orqc, hiaamv miev orqc. Nduov naaiv gorx nyanc naaiv oc, maaih camv haic ni. Mbuo mingh gaeqv zaangh oc. Mbuo gaeqv ndau zungh zaangh orqc, maaih. Ov, naaiv maaih lauz norqc jaax maaih aac. Camv nyei. Mbuo zorqv mingh mbuo nyanc hnangv orqc. Ov, jaux nzueic gau aqv. Meih nzuqc ni? Mingh loh. Mbuo an jienv jaux naaiv nor liuz mbuo mingh lorz ga'naaiv daaih mbuo nyanc loh. Meih mingh lorz haaix bieqc ndongh yie mingh gaeqv zaangh oc. Kuv gorx maaih. Nyei kuv.